Les parts de la cara. Singular i plural. El cap. La cara. L'ull. Els ulls. La cella. Les celles. La pestanya. Les pestanyes. La parpella. Les parpelles. El nas. La boca. Els llavis. La dent. Les dents. La llengua. L'orella. Les orelles. El front. La galta. Les galtes. La barbeta. La barba. El bigoti. El cabell. Les parts de la cara. Singular i plural.